Юха хӀун метта чу хӀара йо и беркат доцу, и политика а хьаьвзина, и йоккха пачхьалкх йоьхна дӀаяхара. ТӀаккха хеста дӀадахийтина дерриге а, шен луучо а, борз йолчо а, катоха йоцчо а, сатоха бохуш, и хӀума а кхоьссина юкъа. ТӀаккха я ишколаш лечкъо йолийра, лечкъа болу хӀун ду цуьнан долахь долу, мел долу хӀума, бахамаллаш лечкъо йолийра, столаш, и мел хӀума дӀакхехьа йолийра. Хьехархошна луш алапа дацара, дуккха а хьехархой базархь бара. ХӀинца аса, со санначара, хьаболчара Ӏаллу ду бохуш, бархӀ шарахь луш ахча а доцуш, болх бина оха. ХӀинца тӀаккха, хӀинца тӀаккха бохуш дуй. Суна Дела реза хуьлда ала хьехархошка. Массаьрга муьлхха предмет хьоьжуш даьлла нохчийн къаьсттина. Цара хийла са кӀелхьардаьккхина, шайн хьехамашций, шайн балхаций, варийлаш, тӀом юкъа ма гӀерталаш, варийлаш, хӀара вайн тӀом бац шуна бохуш дуй. Шайн хӀинца, масала, сайх дуста аса иза, хӀунда хӀокху цхьана баттахь, хӀо Ӏедало Демгалим олур дац те, олуш бегӀа даьлла доьзал бу кхин. И дагадаийтар, дуй, хьо, оцу лаглоций дуй. Яккха таханлерчу дийнахь массо а агӀор хӀоьттина ду хьал, и Делан хетаман, вайн мехкан хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжас меттехь барт бина. Меттехь вай эцу юхасадерринехь, вай хӀун хир ду хууш ма дацара. ХӀаллакдан новкъа даьккхина дара вайн къам. Хьалха баьчча оьшуш меттиг яра, таханлерчу дийнахь цхьаболу нах бу, яхьа дукъал тӀехьа, дозанал арахьа, хьан маьхьарий бетташ, хаза хилла бохуш. Хьо метте чохь Ӏан Ӏийна, хӀокху вон хьегна нах бу, цара и ца дуьйцу. Дера дӀабаханарш бу, цхьаберш, шайн бехк ларамаза дӀабахана а бу, хьан ца бахаш, ца болуш бахана а бу. Делахь таханлерчу дийнахь хӀокху чохь хӀара хьал дикачу агӀор хӀоьттина ду.